Aduh, panas ya. Tuh, di mana rumah? Ya. Gua kan mau shopping nih, aduh. Ih. Ah, kok kau ruponyo, ah? Ma laki kau nyo? Ma lo laki den kau tanyo-tanyo. Oi, ma laki kau nyo? Lah jaleh laki kau tu malah den pitih jawi den 20 juta, ah. Ah, indak do yo mancogok-cogok do, lah panek laki den ilia mudiak mancari do. Aku ndak lai dak pitih lah laki den do, dak babiak pitih lah jawi ko ko. Ah, barang ko sado alahnyo ko pasti pitih jawi ko mah. Pitih aden ko mah. Hei, sumbarang mangecek se muncuang kau mah. Eh, apo den kecek kau pitih jawi ko? Sabalun jawi tu ko lah ado mah dek kau. Sumbarang tuduah se kau mah. Urusan jawi, urusan jo laki den. Urusan kambiang, urusan jo laki den. Manga lo ka den kau sangkuik-sangkuikan? Harato ko lah ado yo sabalun jawi tu, urusan jo jawi jo laki den tu mah dek kau. Kau tanyo jo inyo tu, inyo lalok di rumah tu ah. Ka den lo kau tu tuduah. Manggaduah se den kau pai shopping bagai dek kau ko mah. Kau manggaduah lo ka den. Ih, ah, situ. Poak lo gaya ko ge mah. Ah, lah jaleh pitih jawi den tu mah 20 juta. Ai, ndak yo pulang den tu. Ai, di ko ndak di ma dapek dek ko mambali ko, ko sado alah ko. Alah jaleh pitih jawi nan dibali ko mah. Mangecek lo yo pitih kau sorang. Kan kini den mancari laki kau, kama laki kau tu nyo? Pitih jawi awak nyo ambiak je ketu ah. Bagaya lo, indak lo tu dah. Ih, sirik lu ya, sirik, sirik. Ah, gaya kau tu lah ya. Jawi tu je lah manganduang tu dah, lah baranak mungkin laki kau tu mah. Jawi manganduang tu dek laki den. Yo. Ih, mawawak kau yo. Ih, kecek se lah kau sirik yo, kau sirik. Wah, halo. Emang laki den bisa manganduangan jawi dek kau? Ih, sirik ah. Dah. Oh, dah. Eh, kama udah tadi. Dah. Ah. Kama udah tadi, wah. Kau dah dikong, ah? Pitih jawi tu lain-lain urang. Kama udah lah itu, ah. Awak bawa kamari ni kama lo madok, ah. Itu dah mapikian, ah. Mako ndak tarang dek ambo kau mari doh lah tigo kali. Mamikian dek ambo. Alun nyo bai sampai kini dek lecek tu lah, lecek kalera kaca tu, ah. Alun bai pitih ambo sampai kini doh. Itu kamu kalua ka batanyo baliak tu, ah. Udah tu pitih tu, ah, indak tantu jo pangka tu. Ah, pitih tu lah jaleh, ah, pitih awak tu mah. Ah, jawi tu, di balian ka sinan, ah, ndak ado pulang pitih dah. Baca tu boleh dah. Lah, kini bitu dek kau lah. Pokoknyo pitih tu samalam-malam jo ari ambo mintak. Pokok dapek, apo nan tajadi, tajadilah. Pokok lecek tu ambo cari sampai basuo kini tu mah. Elok dek kau tu ah. Lai tahu indak? Ha. Tadi dia baliak ka lapau mah. Basuo den jo bini lecek tu mah. Ah, yo pakai galang kadang-kadang. Oh, apo kaluang kadang-kadang tu nah. Mau weh-weh kadang mau ngecek pakai kuah. Kuah sedap lah kuah. Ado lalu saya sabiaso pakai kuah dah. Hanyo nak mau weh-weh ado tu. Indak, indak nyo agiah ka bininyo. Ya, aku iyo agiah ka bini ndak. Ah, kalera kaca lecek dong, ah. Dak ka tarati paja kau tu. Udah gilo ka mancari lecek, lah mancari lecek, dah, dah basuo tu. Di ma nyo mandok? Pai lah cari lah lah. Yo, pokoknyo ambo cari lecek sampai basuo kini, ah. Pokoknyo ambo tarimo pitih jawi tu samalam-malam jo ari. Dah, pitih tu banyak tu mah dah. 20 juta tu mah, lu ni bayia dek lecek lai doh, ni. Baa lah, udah lah, kabaru, iyo, kabaru. Iyo, lu ni bayia sampai kini. Pokoknyo lah ambo kecekan ka kau mah. Pokoknyo kau sanang se lah. Ah, pokoknyo ambo cari lecek tu kini sampai basuo. Sabab balun tarimo pitih tu ka pambali ambo ndak alun pulang doh. Ah, lah ka sanang ati kau tu, ah. Halo? Oh iya, Pak. Udah saya transfer, Pak, 25 juta. Oh iya, oke, oke. Terima kasih ya, Pak, ya. Ah, iya, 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 oke. Ah, ko nyo urang nyo, ah, kuda ko, ah. Ma pitih jawi laki den nyo? Hah? Pitih jawi laki den 20 juta ma nyo? One bini si anu kah? Bini si anu, bini si anu ndak tantu dah. Bini si anu jawi nan den bali? Yo. Oh. Pitih au ndak tanyoan? Yo, pitih jawi tu 20 juta mah. Bako lu pulang ajo lai. Mode itu parangai laki one gapuak jo badan ya. Manga lah laki den tu nan dipakatoan mode itu. Dek nyo sayang ka den mangko gadang badan den ko mah. Nan kini den tanyo pitih jawi je dialiah-aliah jo kecek tu lai. Ba kecek laki one. Alun babayia lai. Kecek tu lah babayia deh. Bininyo buah ciek duo. Kan den bini sia lo lai. Ndak ado nan lain. Ndak ado doh, den surang nyo. Ah, takicuah ni ka ma nyo pai pitih. Ndak lecek doh, sedangkan katiko mode itu parangai laki ndak tantu ka ma pai pitih, bisa yo sambok badan. Cari laki ciek lai. Nyo mangurang ndak buliah, manambah lai. Cari laki ciek tampan inyo. Manga inyo dipakai. Banyak baruak kadang-kadang nan jantan mah, awak lai gadang lo badan mah, itu se pakai. Rancak jo baruak balaki daripado jo urang. Jan uda aliah-aliah kecek uda lah, nak. Ah, pitih jawi tu nan bayia dulu. Ah, kini indak bacarito lo laki den nan manyayangi aden, aden gapuak sagalo macam. Kini den babini duo gai sagalo macam. Ah, kini aden ma tanyo ko dak, ma pitih jawi den 20 juta, baliakan baliak. Nah, kini den ndak barusan jo One, den barusan jo laki One lah. Pitih lah diagiah ka inyo tu mah, One nan salah. Berarti indak akur jo laki. Nyo sakali saminggu awak lalok, abih tu nyo kaki ka saketek ah. Ndak dipaluruih se dah. Lah takicuah dek laki ko mah. Tando bini engak. Aduh, no, den kecek engak, pitih awak tak ado baliak je, no. Aduh, lah kecek dah, walau pitih awak, oh, bagai. Co iko bana diak maso itu, ndak dibilang ragang kok kini. Anak biawak dik pai baranang, dipontong kaki dek buayo. Oh, tatap One di nan sanang, bia malintang bausaho. Iyo. Mode tu ndak? Iyo. Ah, kayo mode tu tu. Iyo. Ah, sambuang dek kiro-kiro deh. Dapek sakandak batin, pacah balah dalam parahu, kok dapek sakandak ati, garak Allah juo nan balaku. Ah, iyolah, dapek kandak ati, wak. Iyo, ah. Garak Allah juo nan balaku. Dandayu buruang si dandayu, inggok ka pantai duo-duo. Iyo gak lamak tatahe den nan baru, gak jarang pulang. Oh, ka nan lamo dek Winei. Iyo. Gadang dayu Sungai Langgai, ni lah rantiang ribu-ribu. Ah. Kambang lah bungo tigo tangkai, pilih dek abang nan katuju. Iya, iya, iya. Iyo, tigo bungo kambang dak. Ah, pilih dek abang ma nan katuju. Iyo, ayo itu mukasuik den. Indak den tibo di Mungkalai, tibo di Pandan Kota Buah. Ya. Indak den tibo pasia ka Bacarau, tibo dek gadih Balun Gadang. Dek mati dah. Mati dah. Jan patuih panubo limbek, Pandan tajamo di subarang. Ha. 700 ramuan ubek, batambah badan mangko sanang. Ha, tu nyo uda den ah. Maota-ota lamak-lamaknyo maota. Dah. Oi, hai. Ka ma kau? Oi, ka ma? Eh. Ka ma yo lai? Eh, yo uda deh. Dah. Oi, iko lah, iko lah. Buka lah kacomato tu. Ko laki, ko laki, ko laki ah. Nak tampak laki. Buka lah kacomato tu. Oh, iyo laki den ruponyo mah. Ndak uda dek itam gitu, anak nampak tu. Lamak maota, yo manggaduah. Kau yo manggaduah, jadi kawan den samo gadang, sadang lamak maota tadi tu. Yo manggaduah se. Manga kau mari, manga kau cari den? Aden lah dari tadi mancari uda. Ha. Eh, batu kadang-kadang lah, Mada. Eh. Dia sadang lamak maota, kau manggaduah se. Dah, takana dek den dah. Ha, alai. Aden kan ka pai tadi mah. Basobok den jo bini Malintang tu dah. Tu, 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 nyo keceknyo harato yang aden pakai sagalonyo ko. Pitih jawi lah, pitih kambiang lah, nyo kecek den nongek. Emang manga uda dinyo? Sia mananyo mereka? Bini Malintang tu, ha, uda pangan jawinyo sampai manganduang bagai keceknyo, kan urang tuduah se uda tu. Bininyo mangecek model itu? Iyo, bininyo Malintang. Bini Malintang tu cieknyo uda, ciek. Nan sabana-bana jawi tu pitihnyo jo kambiang-kambiang 48 juta. Alah uda agiahan kasado e. Uda agiahan. Itu ndak urusan Yeni, ndak manga-manga jo Yeni. Sini sanang se di rumah. Jan itu lo pikian. Pai ndak dipikian lah dah. Iko-iko keceknyo, tarang ado urang pakak beko. Ndak didangan, ndak didangan tu inyo, ndak didangan, nan di awak, di awak. Woi, dah. Alai. Ini terus terang se lah uda lah. Bini Malintang tu manuduah, jaleh-jaleh manuduah dah. Keceknyo, pitih jawi, pitih kambiang, indak nyo agiahan ka lakinyo doh, uda. Nah, kecek bininyo. Iyo, dek uda. Tu den malu, den model iko ko lah ado jo dari dulu mah uda. Pitih jawi, pitih kambiang, jan kau tu ndak urusan kau tu, tu urusan den tu mah. Den mambayia beko ka Malintang tu urusan den. Kini ah den balian barang, den balian iko kau pamakai se lah. Itu ndak urusan kau, jan kau pikia-pikia tu. Beko panik utak den, den babini, cak den picayo lah kau. Banyak 100 urang model kau, kau sakapa bisa dicari kau mah. Jan banyak-banyak lo muncuang kau, tanang se lah kau lai. Oke, Uda. Baiklah, Uda. Kini lah, mulai dari detik ko, Uda, pulang ka kandang jawi bini Malintang. Jan pulang ka rumah den lai. Salasai lah, Uda, lalok lah Uda di jawi tu. Jadi, ka baa, Win, rasio awak baduo lah takana dek Win. Den etong pitih bara puluah juta, den agiah 2000 lah tangah. Ingek, diagiah 2000 mah. Kan lah ingek? Hah? Kan lah ingek lai kan? Ah, 2000 den agiah paskot mah. Tu tahan rasio, tu rasio awak baduo. Oi, Cet. Apan? Lecet pikir saketek, Cet. Ah, lah heboh urang di nagari ko, ah. Pitih jawi korban, korban lah salasai, pitih alun lunas lai doh, malintang lah mararah-rarah. Lecet dek a ko, mambuek malu sae. Pitih jawi sia? Si Malintang jawi sia lai. Ang saksi mah, Win? Eh, jawi. Jawi. Pan, jawi tu den bali ka Malintang. Tu urusan den jo Malintang, ndak ado urusan Tampan. Tampan sabagai a? Iyo, urusan lecet, tapi kan alun lecet bai, dek panitia lah nyo agiah pitih ka lecet, dek lecet, alun lecet bai ka Malintang lai doh. Lunas babai ka inyo 48 juta, Mampan. Cuma Malintang ko ado masalah jo bini e. Jan mangecek lai. Bini Malintang ko padusi ko. Win, ang ngecek, Win, ang ngecek, Win. Ang saksi. Ndak ko aruh mandanga. Ndak, ndak, Win mandanga masalah itu. Alah, salasai jua bali. Ndak dagi pitih kasado, eh. Iyo kan? Jan galak-galak, yo, Win. Lah tampak jan gitu. Ambo lah tampak di muko den mah. Ambo lah tampak, eh. Ah, kan, iyo kan, iyo kan. Pitih 2000 bagian mah, basumbek mah, ko pitih 2000 ah. Apo ndak tampak? Saksi tu barek tu, Win. Iyo, eh. Pertanggungjawabannyo dunia akhirat. Iyo. Kalau sakironyo ang mancaliak bahwa si lecet tu alun mambayia lai kan, ang kecek alun. Kalau ang barsikongkol, masuak narako ang ko. Kan lah tampak dek Win den bagi pitih jawi 48 juta, kan tampak dek Win ndak? Nan bana lah, Win. Nan bana lah. Ndak nampak den. Cet, kini giko, Cet. Jadi, iyo, kalau iyo kecek iyo. Jan Tampan banda-bandan, tu urusan jawi jo den tu, Mampan. Masalah pitih jawi jo den tu, Mampan. Jawi barusan jo lecet, amo lecet harus punyo barusan dengan pemiliknya, Cet. Iyo, Malintang tu barusan jo den tu, ndak urusan Tampan tu, tu ndak ado urusan jo Tampan tu. Baru ka indak, sakik talingo den mandanga mah. Mangecek se lecet bah. Pitih jawi, balapi juo jawi korban. Siko ang mangecek. Ai, Malintang mah. Ambo lah puta-puta mancari kini-kini mancari pitih. Manga puta-puta, paniang ko langsuang salah ka rumah. Iyo lah mancari ka rumah, lah baliak lo di rumah, tak sabuik lo mancari lo ka kadai tampek biaso tu. Telepon lah, dalam parak kalua dek nyo ko mah. Di masih sadang manga se kalua dek nyo ko mah, telepon lah. Mendak masalah. Ado minta teh talu, kopi, aia putiah salah. Kini baitu nyo, Cek, dah. Ha. Jan ambo lo diumbuk-umbuk lai. Ha. Jo aia teh talu tu. Nan tujuan Malintang kini a ko? Maminta pitih bali jawi ambo lah kurban. Ai, ko nan minta. Alah sampai dah. Alah. Tu ciek masalah tu nak. Ah, nan kaduo? Nan kaduo, sudah pitih ambo ndak ang bayia doh. Ah. Ambo ang kecek lo, babini ciek lai ka bini ambo. Kan ado akal. Alah sampai dah. Yo, itu lo. Weh. Lecet, lecet, tanggung jawab an, Cet. Tanggung jawab an. Pan. Mangaku ka urang pitih lai dibayia. Inyo ndak manarimo doh. Yo. Ah, kini urusan majawi-majawi, Pan, tu urusan den tu Malintang, jan ikuik tampuih lo Tampan. Urang cari laki bini gara-gara nan katigo, Tampan ko pihak katigo ko mah. Lecet, alah salah, cari lo kesalahan urang. Kini baitu se lah, Pan lah. Pan, baitu se lah. Kini urusan ambo jo Lecet alun salasai doh. Nah, pokoknyo Lecet salasaian pitih ambo samalam-malam jo hari. Ah, malam e sampai jam bara, Tang? Sampai jam 12 malam, tu bateh hari kini. Ah, sampai jam 2, bah. Sampai jam 12, lah batunggu di rumah Pak RT ah. Di rumah Pak RT se kito salasai, Cek. Nyo samalam-malam hari sampai jam 2 malam. Yo, lah tunggu pambalasan dari Cek. Ah, itu sajo malam-malam, Cek. Ah, tu nak lurih kecek, Cek, lah.